башлайбыз. Кемдер саңғыға? Яусыққан әлі? Ту. Қасы халайым тедірек. Гусар Әминев һеҙҙең ҡарамаҡта иптәш Сүмәкәй. Семәр сиктәрен хаҡларға әҙер. Әле генә тауышы сыға ине. Ҡайҙа булды икән? Күрмәнегеҙме? Ну был Сүмәкәйҙе. Гусар булыуы еңел тип беләме икән? Бына кивер башты ныҡ ҡыса. Ҡылыс ныҡ ауыр. Уйыҡтар танауҙы ҡытыҡлай. Ни хәл итәһең? Һынлы сәнғәт хаҡына түҙәм инде. Тик Сүмәкәй үҙе юҡ. Эй, мин бында! Эй, Арыслан, ҡотҡар! Арыслан, ҡотҡар! Уф, тонсуға яҙҙым. Рәхмәт. Кит, башлыҡҡа ла көсөң етмәй. Гусар сыҡмай һинән, Сүмәкәй. Эй, килештергән була берәү. Мыйыҡ бороп ҡына дошманды еңә алырһың икән. Ҡарап ҡарайыҡ. Ҡурҡтыңмы? Юҡсы, Гусар бер нимәнән дә ҡурҡмай. Ҡалай эре сирттерә? Гусар булып ҡарағанмы ни? Ә һин беләһеңме? Гусарҙар ҡасан барлыҡҡа килгән? Уны һәр гусар белә. 15-нсе быуатта. Дөрөҫ. Венгрияның батшаһы Матьяш Карвин төрөк баҫҡынсыларынан һаҡланыр өсөн көслө ғәскәр төҙөргә бойорған. Хәрби хеҙмәткә саҡырылған һәр 20-нсе дворян һыбайлы ғәскәргә яҙылған. Гусар венгерса 20-нсе дигәнде аңлата. Тимәк, 20 һалдат араһынан иң оҫтаһын, иң таҫылын, иң ҡыйыуын ғына гусарҙар рәтенә алғандар. Эйе, тап шулай. Шуға ла улар гел еңеү яулаған. Вәт. Беҙҙең гусарҙар да француздарҙы еңгән бит. Француз дигәндәй, бөгөнгө Семәрҙә беҙ Наполеон яуы Бородино яланы тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Аңламаным. Ул һуғыштың Семәргә ни ҡыҫылышы бар? Хәҙер аңларһың. Наполеон тигән батша Рәсәйгә һуғыш асҡас, барыһы ла йыйналып, илен һаҡларға баҫҡан. Гусары ла, мишәре лә, башҡорт, татар ғәскәре лә бер яу булып тупланған. Үәт. Уныһын ғына беләм. Белгәс, тағы нимә кәрәк һиңә? Шул мәлдә рәссамдар йоҡлап ятҡан тиһеңме ни? Юҡ, әлбиттә. Улар батыр һалдаттарҙы, яу яланын, иң киҫкен алыштарҙы һүрәткә һалған. Ә беләһеңме, был һүрәттәр нисек атала? Юҡ. Баталь жанр тип. Француз теленән тәржемә итһәң, ул алыш, һуғыш дигәнде аңлата. Һынлы сәнғәттең был жанры һуғыш күренештәре һүрәтләүгә арнала. Был жанр 16-нсы быуатта барлыҡҡа килгән. Ҡаралы, ә быныһы Бородино һуғышы төшөрөлгән һүрәт. Рәсәйҙең иң билдәле рәссам ваталисы Василий Верещагиндың картинаһы. Аяуһыҙ һуғыш мәлен ҡалай оҫта һүрәтләгән ул. Шулай бит? Ул үҙе лә шунда булды микән? Рәссамдың ижады тураһында саҡ ҡына һуңғараҡ һөйләрмен. Йәме, Арыҫлан? Эй, гел аҙаҡ та аҙаҡ тиһең. Гусар мундирына тап төшөрмә. Улар рәтендә егет-егеттәр булмаған. Бына һин дә, Арыҫлан, үсеп буй еткергәс, егет булғас, ил һаҡларға барыһың. Сөнки илде һаҡлау ир-егеттең бурысы. Онотма. Тыңлайым, иптәш Сүмәкәй. Илде һаҡлармын, тоғро һалдат булырмын. Ярай. Әлегә Семәрҙең сиктәрен һаҡла. Минең донъяға төрлө вирус-мирустар инмәһен. Йәме? Ярай. Етте. Мөһимерәк эштәр бар. Наполеонды ендек, вирустарҙы ҡырҙыҡ. Тағы нимә ҡалды? Иң мөһим серҙе асманыҡ бит. Ниндәй? Баталь жанр нисек эшләнеүен асыҡларға кәрәк. Һуғышҡа барабыҙмы ни? Ту дин. Һуғыш була күрмәһен. Рәссамдың оҫтаханаһына юлланабыҙ. Киттек. Ого, күпме һүрәт. Бөтәһе лә баталь жанрға ҡарай. Үәт шәп. Сүмәкәй, ә рәсем ағай ҡайҙа? Хәҙер табам. Һин әлегә һүрәттәрҙе ҡарай тор.
Безгә Гусар килгән икән. Хаммаһығыҙ, мин Гусар Әминев. Бик яхшы. Хатип ағай, Төньяк Амуры. Әйе, француздар башҡорт һуғышсыларын Төньяк Амурҙары тип йөрөткәндәр. Шуны әйтәсем, әкәй. Хатип ағай, Төньяк Амурҙары ниндәй булған ул? Төньяк Амурҙары, мин уйлауымса, мына һинең кеүек батыр булгандар, ҡыйыу булгандар, үҙҙәренең менән һәр саҡ уҡ һаҙағы булған, ҡылысы булған. Был һүрәттә мин шул башҡорттарҙың яуҙа булған ваҡыттарын күрәтергә уйланым. Батша башҡорттарҙы бит инде саҡырған һуғышҡа, башҡорттар үҙҙәре лә әйткән, беҙҙең ярҙам кәрәкмәйме французды еңергә тип. Хатип ағай, был һыбайлы ҡайҙа китеп бара? Башҡорт яусылары мына Урал тауҙарынан атылып, Париж еренә тиклем, Франция еренә тиклем барып киткән. Шуның кеүек мин теге яҡтан был яҡҡа осоп барғанын итеп шулайыраҡ күрәтергә тырыштым. Беҙҙең башҡорт ерендә йырлағанса, ҡайҙа бармай ниҙәр күрмәй, ире еткәнемә ат башы тиҙәр бит. Шуның кеүек мына бер тарих бар. Миңә яңыраҡ ишетергә тура килде. Бөрйән районында Нәби ауылы бар инде. Шунда булған француз яуынан йөрөп ҡайтҡан бер ағай булған, француз ерендә үҙенең атын юғалтҡан. Һуғыштан ҡайтҡас, был 2 йыл ваҡыт үткән, бер ваҡыт тәҙрәһен берәү сиртә икән. Таңға ҡарай. Шамбылар көн икән ҡараһалар, һуғышта ятып ҡалған аты ҡарап торҙо. Беҙҙең башҡорт аттары ла кеше һамаҡ үҙенең еренә, тыуған еренә тоғро булған, ҡыйынлыҡтар аша булһа ла үтеп, үҙенең тыуған яғына ҡайтҡан. Унда бөтәһендә яусылар һүрәтләнгән. Әйе, был күргәҙмәлә баталь жанрға бағышланған һүрәттәр күрһәтелгән. Ул тема бик ҡыҙыҡлы, тарихи мәғлүмәттәр күп һәм эшләгән ваҡытта ниндәйҙер үҙең өсөн дә асыш эшләйһең. Баталь жанр ул үҙенең эсенә бер нисә жанрҙы алырға мөмкин. Мына беҙ аттарҙы төшөрәбеҙ, улар хайвандар бит, ул анималистик жанр. Һәм тәбиғәтте төшөрә, ул пейзаж жанры. Тормош көнкүреш жанрла килеп кереүе мөмкин. Хатип ағай, бында бөтә һүрәттәрҙә һеҙҙекеме? Юҡ, был күргәҙмәлә беҙҙең Башҡортостан рәссамдарының төрлө эштәре ҡуйылған. Бында төрлө төрҙә башҡарылған эштәр бар, живопись, графика һәм скульптура эштәр бар. Алар барыһы баталь жанрында башҡарып сығарылған. Әйҙә, аларҙы күрһәтәм инде. Был мына беҙҙең Фәнил Шаймөхәмәтов дигән ағайҙың эше. Мына башҡорттарҙы батша һуғышҡа саҡырған икән, шул ваҡыт эшләнгән. Ул башҡорттар һуғышҡа үҙенең ҡоралы менән, үҙенең аттары менән, үҙенең ризығы менән барғандар. Элек шулай булған. Охо, бында ниндәй гусарҙар һүрәтләнгән икән? Ул һуғышта Рәсәй армияһында дон казактары ла булған. Мына башҡорттар дон казактарынан бергәләп регуляр армияла йөрөгәндәр. Һәм башҡорт ғәскәрҙәре, полктары 25 полк булған. Ҡайберәүҙәр тарихсылар әйтеүенсә 28 полк булған тиҙәр. Был картинаны Владимир Панченко тигән ағай яҙған. Ул беҙҙең Башҡортостанда билдәле рәссам. Гусар Әминев, Себәр студияһына ҡайтырға ваҡыт. Тыңлайым, иптәш Симәкәй. Йә, Хатип ағай менән хушлаш та ҡайтайыҡ. Рәхмәт, Хатип ағай. Рәхмәт һеҙҙең үҙегеҙгә. Беҙҙең шулай күргәҙмәгә килеп йөрөгөҙ, ҡарап йөрөгөҙ. Килештек. Хушығыҙ! Беләһеңме, был һуғышта башҡорт яугирҙары ла ҡатнашҡан. Беләм инде, беләм. Башҡорттарҙың батырлығы тураһында киләһе семәрҙә һөйләрмен. Яна Арыҫлан. Эй, иң ҡыҙыҡ урында ғына. Тағы ла ҡыҙыҡлыраҡ нәмә тураһында һөйләйем тигәйнем, булмай инде. Нимә тураһында? Хәҙер ҡылғәләмемде табам да һөйләйем. Килештекме? Йәш рәссамдар, иғтибар! Беләһегеҙме, бөгөн мин һеҙҙе билдәле рәссам баталист Василий Верещагиндың ижады менән таныштырам. Сығышы менән Череповец ҡалаһынан ул. Ғаиләләге 4 малайҙың бөтәһе лә хәрби белем алырға тейеш булғас, Василий хәрби диңгеҙ хеҙмәтен һайлай. Кадет тормошона 7 йылын арнай ул. Тик һынлы сәнғәт үҙенә тарта. Атаһы ҡаршы булыуға ҡарамаҫтан, хәрби хеҙмәтте ташлап, 1860 йылда Петербургтағы һынлы сәнғәт академияһына уҡырға инә. Тик 3 йылдан һуң уҡыуын ташлап, Францияға юллана. Билдәле рәссам Жан Жерондың оҫтаханаһында рәсем серен өйрәнә.
Бында ла үз-үзенә урын тапмай ул. Кавказга юл тота. Ундагы ябай халыктың авыр тормышын күреп, нык әсенә. Бик күп тормыш көнкүреш картиналары иҗат итә. Ябай халыктың тормышын хүрәтләгән өчен патша хөкүмәтеннән еш кына эләгә алган. Әмма рәссам иҗат итүеннән туктамай. Сит илдәргә сәяхәт иткәндә лә ул күбрәк ябай кешеләрнең тормышын хүрәтләй. Ә шулай да рәссамның иң билдәле картиналары һугыш күренешләренә арналган. Рәссам ниндәй генә яу яланын хүрәтләмәгән. Күптәрендә үтелә булган хатта. Шуга ла рәссамның картиналарында ысынбарлык ярылып ята. Бигрәк тә ябай солдаттың батырлыгына арналган рәсемнәре күп уның. Ә 1812 елгы ватан сугышы башланганда рәссам дөньяла булмаган хатта. Түгел 30 елдан һуң гына дөньяга килә ул. Ә шулай да искиткеч шәп картиналар сериясе иҗат итә ул. 14 ел гомерен багышлай уларга. Шуларның иң тәүгеһендә Наполеондың Бородино яланында торган мәле хүрәтләнгән. Ә иң һуңгыһында Наполеондың җиңелгән армияһы. Бұл картиналар сериясында партизандарға арналган хүрәттәр дә итерлек. Һугыш күренешләрен батал жанрда үз иткән рәссам портатур өсөн барган аяусыз һугыш мәлендә һәлак була. Симәкәй, беләһеңме? Миндә шәп уй тыуды. Ниндәй? Әйдә, яшь рәссамнәргә бәйге игълан итәйек. Симәрдә аҙнаһайын бәйге бара? Юк, һин мине аңламаның. Бәйгене француз сугышына арнайык. Вәт шәп фикер. Афарин, Арыслан. Ысынлап та Наполеонды еңеүгә 2 буат вакыт үткән. Яшь рәссамдар, һеҙ шул яуды нисек һүрәтләр инегеҙ? Беҙгә һүрәт төшөрөп ебәрегеҙ. Иң шәп һүрәтте бүләк көтә. Ә хәҙер Семәр күргәҙмәһе. Так. Бүгенге Семәргә ниндәй һүрәттәр килгән икән? Ҡарайыҡ әле. Йә, Арыслан, күрһәт әле. Аппликация ҡыҙыҡ ибит. Ысынлап та, бик үҙенсәлекле композиция. Баймаҡтан Диана Ҡарабаеваның эше. Һыу аҫты донъяһын һүрәтләгән ҡыҙыҡай. Эйе, тап шулай. Ана бит диңгеҙ аттары, төрлө балыҡтар йөҙәүендә. Эшләнеше лә бик ҡыҙыҡлы. Төҫлө ҡағыҙҙы мозаика рәүешендә йәбештергән ул. Шуға ла йәтеш кенә аппликация килеп сыҡҡан. Ҡышҡы пейзаж. Аҫҡындан 12 йәшлек Миләүшә Халикованыҡы. Гуаш менән эшләнгән. Ҡышҡы төн һүрәтләнгән бында. Ана бит айдың һары нурҙары ҡар бөртөктәрендә лә сағылыш тапҡан. Ә өй тәҙрәләрендә балҡып янған ут ерҙәге ҡарҙа сағылған. Өй янындағы шыршыны ла хәтта рыҫта эшләгән Миләүшә. Матур ғына биҙәктәр ҙә һалған. Миләүшәнең сағыу төҫтәр менән эшләнгән һүрәте миңә ныҡ оҡшаны. Ә иң оҡшағаны беләһегеҙме нимә? Теш щеткаһы ҡулланып эшләнгән ҡар бөртөктәре. Эй, яратам ошо ысулды. Вәт шәп! Ҡараны, Симәкәй, портрет дөкө икән. Ҡырмыҫҡалынан Рөстәм Сәйғәфәровтыҡы. Башҡорт ҡыҙын һүрәтләгән ул. Эйе, тап шулай. Дөрөҫөрәге, уның сәхнәгә сығырға торған мәлен төшөргән. Ана бит, ул биеүселәргә генә хас хәрәкәттәр яһап тора. Гуаш һүрәт йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Оһо, тимер ат. Кемдеке икән? Ҡарайыҡ әле. Әһә, аңлашылды. Дәүләт Сафиндыҡы. Егеттең тимер аты хәттәр генә. Ниндәй бит әле? Ярыш машинаһы. Бындай машинала килергә һәр егет хыялланалыр моғайын. Дәүләт хыялын һүрәткә һалған әлегә. Йәтеш кенә эш килеп сыҡҡан. Миңә оҡшаны. Тағы ла бер ҡышҡы пейзаж. Лилиә Сәйетованыҡы. Гуаш менән эшләнгән. Ябалаҡлап ҡар яуған мәлде һүрәтләгән ул. Ана бит, йорт баштары ағастар ҡар менән ҡапланған. Сағыу төҫтәр ҡулланған ҡыҙыҡай. Лилиәнең һүрәтенә ҡарап, күңел күтәрелеп китте хатта. Миңә оҡшаны. Ҡышҡы урман. Акварель менән эшләнгән. Бөрйәндән Эвелина Хайбуллинаның рәсеме. Тыуған яғының тәбиғәтен бик оҫта һүрәтләгән ҡыҙыҡай. Рәсемдә зәңгәр төҫ өҫтөнлөк итә. Бигерәк тә ҡарҙағы йәнлек эҙҙәре оҡшаны миңә. Ә ҡуянды ҡарағыҙ әле. Ҡола яланда бер үҙе. Ҡайҙа барырға белмәй микән? Әллә ул да тәбиғәттең матурлығына һоҡланып туҡтап ҡалды микән? Кем белә? Шулай итеп, Семәр күргәҙмәһе тамам. Йә, Арыҫлан, һиңә ниндәй һүрәт оҡшаны? Миләүшәнең пейзажы. Килешәм. Ысынлап та, Миләүшәнең һүрәте йәтеш кенә. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе Аҫҡындан 12 йәшлек Миләүшә Халикова. Ҡотлайбыҙ Семәргә, тағы ла эштәреңде ебәр. Йәш рәссамдар, һеҙ дә Семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡулыштар ебәрергә онотмағыҙ. Яңы бәйгегә лә һүрәт ебәрегеҙ. Эйе, һеҙҙән батай жанрда эшләнгән һүрәттәр көтәбеҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы, Семәргә. Хушығыҙ!